Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Dwi Wijayanti, NIM 206. Saya mahasiswa Fakultas Ilmu Kesehatan Universitas Muhammadiyah Purwokerto. Saya sudah memverifikasi data pada Nyonya D untuk akan dilakukan bersihan jalan nafas dan batuk efektif. Saya sudah mempersiapkan alat berupa tisu, air hangat, sputum, dan perlak pengalas. Saya sudah mencuci tangan dan saya siap melakukan tindakan. Assalamualaikum Ibu, perkenalkan saya perawat Dwi yang bekerja dari jam 7 sampai jam 2 siang. Apakah benar ini dengan Ibu Dewi? Ya, benar. Baik Ibu, di sini saya akan melakukan sebuah tindakan bersihan jalan nafas dan batuk efektif yang bertujuan untuk membebaskan jalan nafas dari akumulasi sekret Ibu. Apakah Ibu bersedia? Ya, bersedia. Baik Ibu, apakah Ibu sudah siap? Ya, siap. Sebelum saya melakukan tindakan, saya akan menjaga privasi Ibu. Baik Ibu, saya akan melakukan tindakan yang pertama, yaitu bersihan jalan nafas. Nanti Ibu ikuti instruksi dari saya ya. Ini baik Ibu, tangan sebelah kiri Ibu di sini ya Bu. Ini Ibu tarik nafas, tahan 1, 2, 3, dan Ibu mengeluarkan melalui mulut. Ulangi lagi Bu, tarik nafas, 3, ya Ibu. Dan saya akan melakukan tindakan yang kedua, yaitu batuk efektif. Baik Ibu, saya akan melakukan tindakan yang kedua, yaitu batuk efektif Bu. Sebelumnya saya akan memasangkan perlak. Sebelum saya melakukan tindakan, silakan Ibu minum air hangat yang bertujuan agar mudah mengeluarkan sekret Ibu. Baik Ibu. Nanti Ibu mengikuti instruksi dari saya Ibu. Baik. Ibu tarik nafas, tahan, hembuskan. Tarik 1 kali lagi, tarik nafas, hembuskan. Baik Ibu, untuk yang ketiga, nanti Ibu tarik nafas nggih, lalu mengeluarkan sambil batuk. Tarik nafas. Dan Ibu menghembuskan sambil menghentakkan agar sekretnya keluar. Baik Ibu, saya sudah melakukan tindakan bersihan jalan nafas dan batuk efektif. Bagaimana perasaannya Bu? Alhamdulillah, baik. Baik, jika ada yang ditanyakan silakan Ibu memencet tombol di sebelah kanan Ibu atau menyuruh anggota keluarga Ibu datang ke ruang perawat. Saya sudah melakukan tindakan bersihan jalan nafas dan batuk efektif pada Ibu Dewi di ruang Mawar pada tanggal 30 Juni 2020 yang dengan hasil sekret berwarna hijau, kental, frekuensi sebanyak 1 cc, dan pasien merespon dengan baik. Tanda tangan dan nama terang.